Hola chicos y chicas, hoy les vamos a hablar de Chainsaw. Denji es un chico que sobrevive cazando demonios con su perro motosierra Pochita, pero todo se va al carajo cuando la mafia lo traiciona y los mata. Justo antes de morir, Pochita se fusiona con su corazón y lo revive como Chainsaw. Ahora, con poderes de motosierra, se une a una organización para cazar demonios y cumplir su sueño más simple, tocar unas chichis. ¿Podrá Denji sobrevivir a este mundo brutal